Bakunzi b'ishirahamwe ryacu BMBC, turabashimiye kuba mubana mudukurikirana ku byo tubashikiriza. Uno munsi twashimye kubayagira ku catuzanye ngaha. Mubona ko inyuma yacu hari ibintu vy'imizigo. Umuntu yariko ati: "Turi ngaha kubera iki?" Mu by'ukuri twarabwiye ko umuntu yubatse inyubakwa, yubatse inzu, yubaka neza bivanye n'uburyo ashobora kuronka. Rero ahaye twari tuje kwakira ibikoresho umukiriya wacu yaguriye mu mahanga. Hari igihe turabwiye ko umuntu akoranye n'abantu babizi ashaka kumuporopoza, kumuhanura gukora ibintu vyiza. Umuntu ari ahantu hakeneye confort. Rero yashimye kubituma mu mahanga, ubu rero byaraje, n'ivyo twaje kwakira ngaha. Harimo ibikoresho bitandukanye bigize inzu, ni ukuvuga murabizi, amakaro, ibiyo, ivyugara inzu, ibintu nk'ivyo byose. Bisigura yuko rero hari igihe bikenerwa rero iyo umuntu aha agaciro inyubakwa yiwe, ni ukuvuga arayiha n'umwanya. Aravuga ati: "Ko nubatse inzu kugira ngo ikaba yanzimvye, reka kumbure ndayitere plafond nziza, umuryango mwiza." Nuvuga ni kwerekana ko ayiha agaciro rero bivanye n'uburyo afise. Atabufise, birumvikana ko yokora ibyo ashoboye, nuvuga akoresha kumbura ibintu biciriritse abantu benshi bashaka kuronka. Mugabo nko mu gihe yaba afise uburyo akaba yifuza ibintu vyiza, birashoboka akoranye n'abantu babimuhanura, bashobora no kubikora. Rero mu minsi iza kumbure muzoronka udufoto tw'ukuntu ibindi bikoresho vyaba vyakoze inzu yagayaga, muzoyibona. Rero twifuza yuko abantu benshi bafite umugambi wo kubaka batahura yuko ukeneye ikintu ciza uraciyumvira, ukamenya iyo ukironderera, ukamenya n'abo mugikorana. Nuko rero bimwe tuba tubabwira byuko iyo umuntu yubatse yubaka neza, navyo nyene ntibikunda iyo ibintu tubihaye umwanya. Ufate n'urugendo kumburize gusoma ubwenge ahandi hakaronga. Turafise ibintu bimwe bimwe usanga bita nk'ama jacuzzi, abatembera bashobora Turafise hakaro, dufate ukeneye nk'umuryango, imiryango électronique, canke ukeneye ibindi bintu bimwe bimwe dijari, hari igihe bisaba ko ufata akanya ukaza kubisoma iyo biri. Rero ngira murabona ko atari ibintu bike, si ibintu bikeyi. Hano hantu hari ibintu bitari bike. Twifuza yuko rero namwe abantu, umuntu yifuza kugira umugambi wo kubaka, akaba kumbure yifuza gukoresha ibikoresho bigezweho abijya nyene abatembere barabona hirya no hino, yotubaza ukuntu bigenda, babigenza gute, woca he, tukamwereka aho yokwitura kugira ngo ashobore kubishikako. Ntusanga umuntu yakoresheje triplex kandi yari yifuza gukoresha plafond nk'izijya ahora abona i Buraya. Ntusanga umuntu ari koga muri baignoire yifuza koga mu kindi kintu kiruta. Ntusanga umuntu afise plafond imeze uku na kuri kandi afise n'amahera. Uyafise rero yomenya yuko igihe akoranye n'abantu babimenyereye bashobora kumwereka iyo yitura, abo bikorana kugira ngo bamufashe kuronka ibikoresho byiza. Nk'ahaye turafise nk'ama cuisine. Murazi ko mu nzu zigezweho abantu barakoresha ama cuisine, okay, bakayamonta neza. Au fait, namwe gere mushaka gufata uwo mwanya igihe mukeneye ama cuisine, murashaka kuyakoreshereza ngaha canke mukayemporta, mugabo inzu ikaba imeze neza, imiryango y'amagaraje n'ibindi. Rero turabashimiye cyane. Kumbure hanyuma tuzakubona mu kindi kiganiro. Iyo mwubatse, mwibuka kubaka neza. Kubaka neza twarabonye yuko ari ukubaka mu buryo bugabanya icyo bita stress. Umuntu agategura umugambi, akamenya, akarondera abo bakorana babishoboye, batomoye, hanyuma umugambi akawubaka neza. Iyo asanze bikenewe nuko mbere asimbera kuzana igikoresho kinaka, kuko n'ubundi nakwize nibi tugura ngaho i Bujumbura biba byavuye hanze, bisigara ko nawe ushobora nawe kwishikira ukagitora. Murakoze rero, tuzosubira.